لا حول ولا قوة إلا بالله. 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 Салам алейкум, рахматуллахи тааля ва баракатух. Мы в духовном центре. Каждый район, каждое село старается внести свою какую-то лепту. У нас сегодня Буйнакский район, селение Чиркей. Большим коллективом сегодня пришли. Мы их тоже распределили по мечети. Некоторые делают кладку, некоторые чистят кирпичи, некоторые раствор делают. Ну, каждый старается. Есть старшее поколение тоже, которое пришло поддержать имама. Ходят, делают ревизию. Альхамдулилля, что есть у нас и такие тоже. Пусть Аллах Таала примет каждого намерение, каждого труд и деяние. И наш девиз духовного центра: давайте вместе строить духовный центр. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Гьалеха, Багьавдин шайихил къадахъабазул бригадаялъе, духовный централда машкӀидалъе кирпич бацӀцӀад гьабулеб буго ЧӀикӀасезул жамагӀаталъ, иншааллагьу рахман. ЦӀакъ баракатаб байги буго, гӀезегӀан ахӀараб ахӀиялъ жаваб гьабун гӀолохъабаца. Аллагьас кӀодо гьареги киналго, Аллагьас тавфикъ гьабеги гӀахьал гьабизе. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатугь. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Гьалеха имамасул ахӀиялда рахъун руха жакъа къватӀире. Техникал тӀаде руссун руха ниж, гьале лъабабил техника буго гьаб, къачӀал буго, гьале гъоркь руго цо кӀиго, ункъо-щуго чи вугин жаниб бригадалда. Гьабул буго, цо гъоба буго гьабула, цо гьале гьаб уже почти рагӀалда рехана, цо гьабун бахъана. Има лъедина руха ниж жаниб бажараб жо гьабула. Аллагьасул кумекалъун. Сахлъи кьеги Аллагьас. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Гьалеха, жамагӀат, нилъ рахъун руго жакъа къвавулъе. КӀудияб машкӀидалда рахъун руго киналго, гӀемерал гӀадамалги руго, гӀолохъабиги руго, гӀемер хӀалтӀиги буго гьабула. Цоял машинаби къачӀал руго, цоял сварка гьабул руго, цоял къед гьабул руго, къадай раствор гьабул цоял руго. Гьедин бажарарас бажа-бажарар гьабул руха. Аллагьас киназего тавфикъ кьеги, гьанире абураб мехалъ гьанир рачӀине киназего, нахъа-нахъа кӀанцӀун чӀечӀогон, киналго рачӀине, кидаго цохӀо чӀвай райинчӀогон, батӀа-батӀалги рачӀине Аллагьас кумек гьабеги. Ва алейкум салам ва рахматуллахи тагӀала ва баракатугь. Бисмиллахир рахманир рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатугь, хирияб росдал жамагӀат. ТӀоцебесеб иргалда бокьун буго ракӀ-ракӀалъ баркала кьезе гьале гьаб жакъа къоялъ, цинги ахӀараб ахӀиялъе жавабги гьабун, гьаб духовный централде хӀалтӀизе рахъаралщинал киналго диналъул вацазе Аллагь разилъаги киназасаго, Аллагьас кӀодо гьареги, баракат лъеги, лъималазаса рохун хутӀаги, цинги рачӀине бокьун ракӀалде ккун рачӀине рес гьечӀого хутӀаразеги Аллагь разилъаги. Хириял диналъул вацал, Гьалеха нилъер гьанирги рахъун, цинги Аллагьас гӀололъун, машкӀидал Аллагьасул рокъоб хӀалтӀи гьабуразеги ана жакъа къо. Гьединго райинчӀогун, цинги рокъор ругезулги ана къоха, кин аниги ана, жибго ахираталда, иншаллагь, нилъеца гьабураб нилъеда батилаха. Гьединги гьабун, цинги Аллагьас цогидазеги тавфикъ кьеги. ХӀал щун къо ккараб мехалъ къвакӀун чӀун жал ратарал. ЧӀикӀасезул бахӀарзал воре-яхӀалда руго.